Ardanqbae-eu sanqbof. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 41. Paqlawr yufma ma-euq. Khoernar-aq, nyiq khof dzeur-ir ngae, Paqlawr yufma heulof-aer ma-euq mae. Aqyawf Nirlar lawrbaq lawrdzer-anr yawfluf ngae, haeq, hawmuiq-awr tsurdanq ni ghae-eu mawrner mawrma shif mawr, Nirlar lawrbaq-anr nae dovlar-awr, artof tseuv dzaqluf-eu mae. Khoernar-aq, arghaer doer-awr jaekhawr ni ghae-eu mawrner mawrma nuideuq shif mawr, Nirlar lawrbaq-anr nae dovlar-awr, yawbae dovlar taq-euq mawrner mawrma khoer shif mawr-euq dawqpae, Nirlar lawrbaq lawrdzer yawfluf-eu mae. Khoerngae, arghaer doer-awr jaekhawr ni ghae-eu mawrner mawrma khoerdeuq nae, hawmuiq-awr tsurdanq ni ghae-eu mawrner mawrma shif mawr-anr dzaqjir-euq mae. Khoerngae, Paqlawr yufkhav taq-euq noeqlar-euq mae. Aqyawf tiqpov par yufkhav-awr, yufma nyiq pov tiqpov heulof-aer par ma-euq mae. Caer tiqkanq-anr nae taef-aer, caer nmr shif nmr nmr lar-awr, mardui lov duidui-eu mae. Khoernar-aq, caer nmr shif nmr par nmr lar ngae, nanrma dovkhaeq paw-euq jaqlaer-euq baqdanae, kurshaeq ni ghae-awr caer khawf khawf-eu mae. Khoerngae, caer caer khawf khoer shif nmr nae, caer caer mar yawmuiq khoer shif nmr-anr myeuf-anr jir-euq mae. Khoerngae, Paqlawr yufkhav luf-eu noeqlar-awr, yufma ma luf-eu lawhawr nya laer aqyawf yawf siqler-euq mae. Mq byalar ngae, Paqlawr nuima maqsar-eu mirnae, Irjirtuv mirkhanq-euq lafkhoer kharjawr-eu mawrloq nya-eu deuq hawr-eu, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq-anr bi kur uiq laf-euq mae. Khoernar-aq, Paqlawr aqyawf nae yufma ma mawr-euq garkawv khoer, aqyawfmaf-anr dzawrnaeq-euq khawf, tiq ghaq-iq Paqlawr-anr dawqtsuif maq yurdov naeq nya-a. Khoerngae, aqgaf dzaruir ciqha-eu aqyuif ghaq, Paqlawr-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Iqnan ngar ngaq-euq yawlaeq noeqdov lar-euq mir-a. Paqlawr aqyawf-euq kuirlaf-anr nuima paer-awr, kaqmur janr-eu aqyuif ghaq hawr-eu ngaq-anr, lofpir-eu guirmaf-euq dzoeqsanr-euq nymr-anr kalanr naeqlaf-euq mae. Aqyawf tiqmir-anr, aqyawf hawr-eu ngar yufma ma-euq ma. Nganyaf nyiq ghaq luf, dawqtsuif maqdur ler-eu yufma tiq ghaq tiqjeq-aer ma-euq ma. Khoerngae, Heqbyaer tsawrhaq-euq zaqguq tiq ghaq khawf, nganyaf naeq-aer kuv-euq lafkhoer urluf-eu mae. Aqyawf-aq, lofpir-eu guirmaf-euq dzoeqsanr-euq kuirlaf mae. Nganyaf aqyawf-anr yufma ma-euq garkawv dzawrnaeq-euq ma. Khoernar, aqyawf nganyaf-anr dawqtsuif yurdov naeqlaf ngae, yawqha nae yufma ma-euq gar tsaqni, aqyawf ghaq-anr aqyawf dawqtsuif yurdov naeqlaf-euq mae. Aqyawf nae nganyaf-euq gharduq dawqtsuif khar yurdov-euq lof-aer pyeuflar-euq mae. Aqyawf nae aer-euq lof-aer, Paqlawr ngaq-euq gar mrjeq parbi mrkhof naeqlaf-awr, kaqmur janr-eu ghaq-anr-aq, Paqlawr nae bi paf gheu saef-euq mae. Paqlawr-euq yufma-euq dawqtsuif yurdov-euq. Khoernar-aq, Paqlawr tsawrhaq khaerghae-awr, Yorsaev-anr bi kurdov laf-ir-euq mae. Khoerngae, aqyawfmaf yawkawr-aer, aqyawf-anr kuv-euq lafkhoer nae sheuqdov laf-euq mae. Aqyawf maeqmanq jaev-awr, maeqtsoeq dmrpar ghaq-euq nar-aq, Paqlawr-euq maeqshi lar-euq mae. Khoerngae, Paqlawr Yorsaev-anr aernaeq-eu, Ngar yufma ma-euq ma. Aerkhawf, tiq ghaq-iq dawqtsuif maq yurdov naeqlaf nya-a. Ngar nawq-euq garkawv heulof-aer yagaq-euq ma. Nawr yufma ma-euq garkawv yagaq ngae, dawqtsuif yurdov nya laer aer-eu mae. Khoerngae, Yorsaev Paqlawr-anr aerkhof naeq-eu, Ngar maq yurdov nya nya. Aerkhawf, Miqyaer nawq-anr nuisar bif-eu dawqtsuif yurdov naeqlaf taef-a. Khoernar, Paqlawr Yorsaev-anr aernaeq-eu, Haeq, ngar yufma ma-euq lafkhoer, Nirlar lawrbaq lawrdzer-anr yawfluf-eu mir-a. Khoerngae, tsurdannq ni ghae-awr hawmuiq-eu mawrner mawrma shif mawr, Nirlar lawrbaq-anr nae dovlar-awr, artof tseuv dzaqluf-eu mae. Khoernar-aq, hawsher-eq, mawrner mawrma nuideuq shif mawr par dovlar-euq mae. Mawrner khoerdeuq-aq, maqlov maqshav-aer, arghaer yawkhav-aer doer-awr, jaekhawr ni ghae-eu mae. Ngar Irjirtuv mirtsaq-euq lafkhoer heunav nav-aer doer-eu jeq maqmawr haw-aq. Khoernar, jaekhawr ni ghae-awr arghaer doer-eu mawrner mawrma khoerdeuq nae, tsurdannq ni ghae-eu mawrner mawrma yawbae khoer shif mawr-anr dzaqjir-euq mae. Aerkhawf, mawrner mawrma yawdzae khoerdeuq dzaqjir ghaq ngae, mawrner mawrma yawtsur khoerdeuq-anr dzaq-anr taq-euq nga laer tiq ghaq-iq maqhaw siqnya. Aqjeq mirnae aernar-aq, mawrner yawdzae khoerdeuq aqyawf yawoer lof-aer arghaer doer-eu mae. Khoernar-aq, ngar noeqlar-euq ma. Ngar yufma tiqpov parma ngae, caer tiqkanq-anr nae mardui lov duidui-eu caer nmr 7 nmr nmrlar-euq mae. Khoernar-aq, maeqnan paw caer 7 nmr par nmrlar-awr, caer nmr khoerdeuq-aq, guicor ni ghae-awr caer khawf khawf-eu mae. Khoeruqtaf, nanrma dovkhaeq paw-euq jaqlaer-euq baqdanae kursaeq ni ghae-eu mae. Khoerngae, caer caer khawf khoerdeuq nae caer caer mar khoer 7 nmr-anr myof-anr jir-euq mae. Ngaq nae yufma maqmawr-euq heu mawrloq nya-eu deuq-anr dzawrnaeq-euq khawf, aqyawfmaf tiq ghaq-iq ngaq-anr maqja shaw maeqnaeq laf nya-a. Khoerngae, Yorsaev paqlawr-anr aernaeq-eu, Paqlawr nae ma-euq yufma khoer-aq, tiqgar dur-eu mae. Miqyaer maeqhu paw mr-eu laer ghae-eu jeq, paqlawr-anr bisiq naeqlaf-euq ngar-a. Mawrner mawrma yawmuiq 7 mawr-aq, arkhof 7 khof-anr aermawf-eu mae. Caer caer nmr yawmar 7 nmr khawf, arkhof 7 khof-anr aermawf-awr, yufma ma-euq dawqtsuif khoer tiqgar dur-eu mae. Maeqnan dovlar-euq jaekhawr ni ghae-awr arghaer doer-eu mawrner mawrma khoer 7 mawr-aq, 7 khof-anr aermawf-awr, nanrma dovkhaeq pawnae bawlaf-euq jaqlaer-euq baqdanae kursaeq ni ghae-ir-awr, maqmar-eu caer nmr khoer 7 nmr khawf, 7 khof keuvni maeq-awr shuf-eu jeq keuvle-eu gar aermawf-eu mae. Ngaq nae paqlawr-anr aernaeq ghaq-euq lof-aer, Miqyaer mr-eu laer ghae-eu jeq paqlawr-anr bimawr naeqlaf-euq mae. Hawde, Irjirtuv mirkhanq khanqlan-aer maqdzaq maqdawr jir coer-eu gar keuvni bawle zale-eu arkhof 7 khof keuvle taef-a. Aerkhawf, 7 khof khoer jir-euq nar-aq, yawkhav-aer maeq-awr shuf-eu arkhof 7 khof par keuvle taef-a. Khoerngae, Irjirtuv mirtsaq-anr bawle zale haw-euq dawqtawvluf-anr ngaer jir taef-a. Maeq-awr shuf-eu khoer mirkhanq khanqlan-aer lavcawv taef-a. Khoermirnae, maeqnan cantae lar-eu maeq-awr shuf-eu baqdanae mirkhanq-anr bawle zale haw-euq khoer-anr maqsiq nyani pyeuflar taef-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, maeq-awr shuf-eu khoer ardzaeq-aer khav-eu mae. Paqlawr yufma nyiq pov byanni ma-euq khoer-aq, Miqyaer nae noeqtsaev dzeur taq-awr, Miqyaer heulof-aer yawkawr-aer bipyeuf lar-eu ma laer aermawf-eu mae. Teumirnae nymq-mr, Paqlawr tsawrganr anr-awr tser mrnya-eu tsawrhaq tiq ghaq tserdov-awr, aqyawf-anr Irjirtuv mirtsaq-anr dzoeqdzaq bimr-eu gharduq kardar naeq-awq. Khoeruqtaf, Paqlawr heulof-aer mr-awq. Mirtsaq-anr haw-awr pyav-eu tsawrhaq khaerdar-awr, Irjirtuv mirtsaq-anr 7 khof-eu lafkhoer bawle zale-euq dzaqlaf ghovcaer deuq, ngaq bymr-anr nae tiqbymr bi taf-eu taq-awq. Khoernar, keuvle luf-eu muiq-eu arkhof-euq lafkhoer zalar-euq dzaqdzaq dawrdawr deuq, aqyawfmaf nae bi lavuiq-awr, Paqlawr-euq aryaq-euq uqmov, dzaqlaf ghovcaer dawqtawvluf yur uiq taq-awr, meuq-eu lafkhoer bi jeqhmq taq-awq. Khoerlof-aer nar-aq, mirkhanq-euq gharduq jeqhmq taq-euq dzaqdzaq dawrdawr khoerdeuq-aq, aqkar Irjirtuv mirtsaq-anr keuvle-eu maeq-awr shuf-eu arkhof khoer 7 khof-euq gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf taef-a. Khoerlof-aer janr nar-aq, maeq-awr shuf-eu baqdanae mirkhanq cawv-ir gar maqkeuv-ar. Yorsaev Irjirtuv-anr uvlanr-euq. Khoerngae, Paqlawr hawr-eu aqyawf-euq kuirlaf dawqtawvluf, Yorsaev nae maeqbawq bif-eu gar nuima tsaq-euq mae. Khoernar-aq, Paqlawr aqyawf-euq kuirlaf deuq-anr aernaeq-eu, Aqdui heughaq lof-aer dur-awr, aqyawf-euq lafkhoer Miqyaer-euq saflar jawr-eu tsawrhaq povmawr nya taef-a lor. Khoerngae, Paqlawr Yorsaev-anr aernaeq-eu, Garkawv heudeuq dawqtawvluf, Miqyaer nae nawq-anr bisiq bimawr naeq-euq ngar-a. Khoermirnae, nawr lof-aer tsawrganr anr-awr tser mrnya-eu yawqghaq yawq laer-aq, tiq ghaq-iq maqpar jawr-eu ngar-a. Ngar nawq-anr ngaq-euq dzoeqnymr-anr dzoeq-eu ghaq bigeuf-awr, ngaq-euq tsawrhaq dawqtawvluf nawq-euq dawq bi narhaq geuf ma. Aerkhawf, nuirmanq-anr tafler-awr nae, ngar tiq ghaq taef-aer nawr taf-aer huiqdzaeq-eu ma. Khoernar, Paqlawr Yorsaev-anr aernaeq-eu, Hawsher-eq, ngar nawq-anr Irjirtuv mirtsaq dawqtawvluf-eu khoertav dzoeqdzaq bimr ma. Khoernar-aq, Paqlawr aqyawf-euq aqlaf-anr nae aqyawf-euq jmq diq-eu lafbaeq laevdov-awr, Yorsaev-euq aqlaf-anr bibaeq-euq mae. Khoeruqtaf, Yorsaev-anr zawr muiq-eu sheqshav maeqtsoeq bidm-awr, aqyawf-euq kawqlanr shuir lanrdan khawf bidan-euq mae. Khoernar-aq, Yorsaev-anr Paqlawr-euq manq lavlawq 2 lar 1 lar-anr bidziq-awr, Yorsaev-euq maeqshi heulof-aer gurgur-aer bican-euq mae. Pawqtsuif pawqdmq dmq-awq. Paqlawr khoerlof-aer janr-awr, Yorsaev-anr Irjirtuv mirtsaq dawqtawvluf-eu khoertav dzoeqdzaq bimr-euq mae. Paqlawr Yorsaev-anr paraer naeq-eu, Ngar-aq Paqlawr ma. Nawqnae dawq bif-awr bimr-euq maqngeur nar-aq, Irjirtuv mirtsaq dawqtawvluf-eu lafkhoer jawr-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq yawqha-euq aqkuir aqlaf maqya cawqdir-a. Khoernar-aq, Paqlawr nae Yorsaev-anr Zeqpaqnav Paqnaer laer myanrnaeq-euq mae. Khoernar-aq, Oqnav meuq-eu pirma Portivpeqlar-euq zaqmiq Aqsernav-anr bisheuq-euq mae. Khoernar-aq, Yorsaev Irjirtuv mirtsaq-anr canhaw-ir-euq mae. Yorsaev Irjirtuv-euq sanqpaq Paqlawr-euq maeqshi yawfler ngae, arkhof 30 khof khawf-eu mae. Yorsaev Paqlawr jawr-eu garnae dov-ir-awr, Irjirtuv mirkhanq khanqlan ni doe doe-aer canhaw-ir-euq mae. Bawle zale-eu 7 khof-eu aryamq-euq lafkhoer, mirtsaq-euq dzaqlav ghovcaer jeuqle ovle-euq mae. Khoermirnae, Yorsaev 7 khof-eu lafkhoer Irjirtuv mirkhanq-anr mrza-euq dzaqdzaq dawrdawr dawqtawvluf lavuiq-awr, meuqdeuq-eu lafkhoer yur uiqtaq-euq mae. Meuq aqyawf meuq aqyawf-euq lafkhoer, meuq-eu jawqlawr jawrlawr-aer jav-eu daeyar hawr-eu daeyar deuq-euq lafkhoer kharmr za-euq dzaqdzaq dawrdawr deuq bi yur uiqtaq-euq mae. Yorsaev nae yur uiqtaq-euq dzaqlav ghovcaer-aq, iqmalavshav khar shuif lof-aer ardzaeq-aer myaqlar taq-awr, maqgui jircoer ni myaqlar taq-euq mirnae, maqgui ni naq-euq mae. Maeq-awr shuf-eu aryamq maqkeuvle-euq minav-aer, Oqnav meuq-eu pirma Portivpeqlar-euq zaqmiq Aqsernav, Yorsaev-euq gharduq zaqyo nyiq ghaq ciq-euq mae. Yorsaev huqbaw zaqyo ghaq-anr Maqnarseq laer myanrnaeq-awr aer-eu, Ngaq-anr ngaqda-euq nymrkhanq-euq garkawv hawr-eu, ngaq nae shaq-awr zanq-euq dawqtawvluf-anr bingaer ni Miqyaer janrnaeq laf-euq ngar-a. Khoernar-aq, daefle-euq zaqyo nyiq ghaq tiq ghaq-anr-aq, Erpaqleq laer myanrnaeq-awr aer-eu, Ngaq nae shaqzanq daq-euq mirkhanq-anr, Miqyaer ngaq-anr bibaw biza le naeqlaf-euq ngar-a. Khoernar-aq, Irjirtuv mirtsaq-euq lafkhoer bawle zale-eu aryamq 7 khof khoer jir-euq mae. Khoerngae, Yorsaev nae aertaq-euq lof-aer, maeq-awr shuf-eu aryamq 7 khof khoer keuvle-euq mae. Mirkhanq yawqkhanq navluf-eu khoertav maeq-awr shuf-eu jeq keuvle-euq mae. Aerkhawf, Irjirtuv mirkhanq khanqlan ni dzaqdzaq dawrdawr javluf-eu mae. Khoerngae, Irjirtuv mirkhanq-euq lafkhoer kharjawr-eu tsawrhaq deuq dzaq-eu jeq maqjav-aer shaqsaef luf ngae, Paqlawr jawr-eu gar le-awr dzaq-eu jeq sharler-euq mae. Khoerngae, Paqlawr Irjirtuv tsawrhaq dawqtawvluf-anr aernaeq-eu, Yorsaev jawr-eu gar ir-awr, Yorsaev nae nawmaf-anr kharaer naeqlaf-euq lof-aer mrcaw-awq. Khoerngae, maeq-awr shuf-eu jeq mirtsaq tanqkhawr doeni keuvle taq-euq mae. Irjirtuv mirtsaq-anr khawf maeq-awr shuf-eu jeq ardzaeq-aer khav-eu mirnae, Yorsaev caerjir jirma dawqtawvluf pan-awr, Irjirtuv tsawrhaq-anr anqnaeq-euq mae. Mirkhanq dawqtawvluf-eu khoertav maeq-awr shuf-eu jeq ardzaeq-aer khav-eu mirnae, mirtsaq-euq khoertav kharjawr-eu tsawrhaq deuq Irjirtuv-anr Yorsaev jawr-eu gar oe-awr caer zeur le-euq mae.